Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Selamat malam bala peninga semua aku datai baru merindang kitai ba tusun ke 34 ke sekali tu ensera keling enggau kepi padi tu ke mata kayau ari tuchum Bukit Rawan. Tadi ku udah nganjung tusun 33 lemai tadi lalu diatu ku nyambung iya baru nitih ke semaya aku menyadi au ah. Hah. Hah. Nyu seseput niki ke atas tu tadi ngerekam ngagai bilik studio. Ha. Ngarap ke bala kita udah ngintu diri empu baka ke malam tu. Selamat malam hari lima lalu pegila ujung minggu nih bisi awak kitai beperindang. Nadai ngawa enda panjai agi tu menyadi terus terang ke madah kada enda setusun dua tusun kini agi setusun kini. Ha. Tusun ke 34 tu ke diatu aram kitai mending ka. Nyadi bala bukai nya tadi ke udah nuju emparan nya baru sebayan ke ditengah laman lalu bisi mega ke dipeda bala nya terjun ari tanju sekira ke ka merati ke menya tadi laban uncha ke bejaku nyurut ke terimpu dulu. Bisi meh kebuah alai nya baka nya laban sida ka meda Ni penyampau bala munsuh ke agi bedau munyi ku aku ba tusun 33. Kira meh tak kitai pandak menyadi jaku munyi ke ku tusi ensera kira 50 iku penyampau tubuh munsuh ke agi bedau. Haa. Nyadi bala sida ke ari Emperan Panggau enggau Tuchung Bukit Rawan ari Gelong ari nama nya Panggau Libau nadai telih. Endang sigi nadai. Nya alai, manang burik mega baka nya taja iya udah tuai tang pendiau iya menyadi sigi pedis amat ga orang ka ngereja ke iya laban iya udah nambak bekau kaki keling enggau kempih padi lebuh maya ke nurun ngayau. Nya alai sepengudah orang nyurut ke diri empu dia da uncha iya lalu bejaku ngagai nyabur sebayan. Nyadi nyabur sebayan agi da peda sida enda enda bemunyi menyadi. Tang diatu tubuh nadai getar agi. Engka nyudah lantang agi seput iya semudah ka ngelua tang enda pansut-pansut. Dia Doncha lalu bejaku ngagai Nyabur Sebayan. Igat, ukai aku sengaja nyempelah laban ke ngelama tu sigi di tuai kayau ke kitai de emperan panggau. Jaku amat semina jaku. Kitai ke ngelawa endur tu ke dipadah ke dulu ke apai aku Keling enggau apai ku Kemping Padi. Sigi nya meh kelulu kitai ngambi ke utai lurus alus. Tang pengudah sida apai nuju utai ke deka sida iya udah dibai ke atas ke langit lalu enda tau dipeda orang. Kitai empu enda dasuh apai meda nya sida iya angkat ninggalka kitai. Reti nya tadi, enggai enda enggai anak, sigi di mengih ngibun kitai ditu lalu nguluka kitai nitihka semaya iya ke udah nyata. Pia deka jaku Uncha bejaku enggau emparan nya Bur Sebayan. Laban suba segi iya dipadu ke nyadi tuai kayau. Sida dam peran panggau. Ke matak kayau semua utai. Nya alai ninga jaku apai iya uncha ke munyi nya. Dia deh nyabur sebayan mata iya merening siku-siku. Semua orang deh perening iya. Udah nya iya lalu malik ngagai ujung tanju. Iya meda tubuh Apai Ulap. enggau bala bukai. Dia demparan nyebut sebayan iya lalu bejaku semudah iya ke mening bala sida iya. Keterubah iya menyadi nyebut penemu diri empu de menua Pau Lap. No. Laban ke dulu ngulu ke ngelama tu Keling enggau Kepi Padi tang diatu emparan nyabur sebayan. Kingat ke kita leka jaku aku menyadi. Danji Panggau Libau emparan nyabur sebayan. Enda semua utai ke lurus tetap lurus lalu enda semua utai ke bingkuk tetap bingkuk. Tu meh iya. Dia da emparan iya ke bediri menyadi. Dia iya lalu mansutka penemu jaku emparan munyi tu. Tu keterubah iya aku mansutka penemu da menua kita ditu Apau Lap. Keterubah iya aku bejaku, keterubah iya aku madah. Ketegal kaki aku berindik da tanah dunya nyata lalu semua orang tu debai aku ari menua kena udah dipadu dadu ke agih enggi aku. Nya alai aku udah udah maya endang dulu ke apai aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang enggau apai aku Kepir Padi Bujang Melebih Besi. Seduai iya apai seduai iya aki bekeni chara aku ngangau aku madah. Ba tubuh aku mega bisi seduai iya diatu seduai mega ninga aku bejaku apa ulap. Iya keba aku, enda nyengkaum bala kami nya. Enti dinanya sapa aku, orang dini aku. Engka dalam runding di ngerunding semua tu ari menua Panggau Libau, aku ngau ke amat. Aku amat ari menua Panggau Libau. Asal aku amat ari menua Panggau Libau. Aku ukai dada ke Panggau Libau tang pengada sida iya ba atas aku. Laban aku tanah endur berindik endur beridup di Panggau Libau. Nya alai Apau Lap. Jaku pesan, jaku tangkan mega kala ditemu di dalam mimpi. Enda patut Petara penempa mensia nadai madah. Lalu ari kelia munya jaku apai indai, jaku orang ketuai madah kitai enda tau salah guna penemu, giga meh penemu ke manah. Kena pendiau enggau pengidup. Kelebih agi kitai ke nyadi tuai orang. Ari siti sepiak iya ke dembi di Apo Lap laban deka ninding menua diri empu. Ukai ninding chemburu enda ninding ari utai ke jai. Bekuta ke penemu, bekuta ke kebal, bekuta ke puchau, bekuta ke pengaruh gembar tubuh. Nya tuju diketerubah laban deka nyadi ketuai ke megai menua ke dikarap dikandalka orang. Sepengudah siku lalu kar tumbang keri dua iku, sepengudah dua iku kar tumbang keri tiga iku, sepengudah tujuh dik ngempu menua tang diatu dalam runding dik deka empu dunya ukai semuti menua tang dunya ka dempu dik. Nya alai Paulap enda mayuh tubuh kita ke agi bedau ditanju dia. Di empu mengiga pilih. Enti diamat orang lelaki bujang berani. Di deka nyatup aku tauka sapa-sapa aja kami ke ditu. Siku sama siku. Orang bukai lak ke agi idup enggai ke nadai beranak betelesak ke dudi hari. Laban sida nan nemu utai ulu ili. Tang tu enggau atur dik pulap. Siti aja pinta aku. Enti dih nitih ke jaku aku. Lalu pala gerasi dua igi ba bedila ke ba dulang deh nya sigi bisi orang ngambi menyadi iya empu. Nya alai-alai deh engal menyadi aku. Ambi meh pala menyadi dua iku nya. Anang nangi ka pulap. Sapa sida nyintak duku lalu sapa sida yang kebut ari palan ari endur diri empu. Sida iya deka betemu enggau aku. Ambi diatu engal. Pia deh ku jaku Emparan nyadi. Ngasuh likau laki endu jalu tu tadi ngambi pala menyadi iya dua iku iya ke udah dipumpung keling enggau kepi padi. Din labuh ngagai dulang panjai lima. Nya alai singkang kaki Bujang Likau lalu da pejalai ke iya lalu tiki iya menyadi. Tang melebuh da Bujang Likau tu tadi ka nyengkau pala menyadi iya dua iku dedulang nya. Dia dedinga tak tu bemunyi menyadi ari sarung duku Apau Lap ke nukun sera. Dia deraja nega tasik lalu nyemak ngagai adi iya emparan nyabur sebayan. Apo enggai nyadi tu baka tu adi. Enda tau enda dijaga menyadi kitai Bujang Likau. Enda ngawa lak kaka. Lak ke engkah ke duku nya ba likau. Amat enda bula nyadi. Duku apa ulap amat terpanggai ka ba entang belakang rekung laban maya tu engkenduk deh. Bujang likau ka ngambi pala menyadi dua iku nya. Apo. Tak ada panggal kia bantang nya. Ka tukup menyadi au ka de putus ke iya. Tang melebuh duku nya tadi ke ka de mutus ke pala likau. Amat tang nya empat kilat. Huh. Dini ka orang bukai menyadi. Orang kena segi lanchat maya tu. Uji kita berati menyadi sapa sida dia lanchat. Nya meh selambar bulu biak Apai Jubin deh Bujang Medang. Ngenyampat kilat menyadi. Laban iya ke nemu ngelesap kediri empu. Peda tubuh likau tau deh paut iya. Nya alai pala gerasi dua iku diri menyadi ke dipegai likau nya tadi lalu tepelanting. Pelanting agi tugung bala mayuh lalu disambut. Disambut nyandau Batu Ilau lalu sepiak agi disambut Bujang Lang. Laban ke nyu tepelanting pegai likau. Tubuh likau tadi ke disambut ditarit ke Bujang Medang selambar bulu. Huh nasit endar. Laban pama ga pantap duku apai ulap. Laban maya tu likau nadai enda nyintak duku iya. Nya. Nya alai meda ke baka nya menyadi ke retangkap selambar bulu ujak ketapu keling biak tauka bujang medang apai Jubin. Dia demparan nyebur sebayan ni terlalu angkat. Tadi jengkau emparan menyadi duku anak iya nyabur langgai tingang. Enggi bujang langai tingang dambi emparan. Nya enda kita. Kenyit magang orang. Semua orang ka mansang magang-magang nitih ka emparan tang emparan lalu nekat enda ibuh kita aku aja. Tang melebuh emparan menyadi ka ngansak ngena nyabur langai tingang anak inya tadi dia da junau semalau lemai. Iya lalu nekat tubuh emparan. Endang dom. Enda ibuh ngena nya. Bisi ngitu ampu enti nyabur di enda ulih pansut ka. Enti amat di beguna dom ari biak ari mit ari suba suba tua selalu berebut ke tungkin temilah aku. Enggi aku meh anak kena sigi ngitua ga nya ilang pesaka tuai. Anang nangi ke nya tang anang ngalah ke enggau orang bukai. Ilang tu lalu empai dipansut ka aku ngambi ke sida iya nemu. Nya alai emparan nyebur sebayan iya lalu malik ngagai Junau semalau lemai. Dia iya lalu bejaku. Enda ibuh apai. Duku dei enda tau enda besatup enggau ilang nerabang kumbai. Enda tau enda mega besatup enggau duku apai aku enching. Kingatka. Kita tiga kala dedinga ku rita di menua Raja Geru kelia. Enti nama-nama ke nyadi ba aku satup ka aja duku nya. Engka duku aku nyabur sebayan agi ditagang agi ditagang Raja Niram. Sepengudah aku parai suba sekali aja ku udah mansut ke iya di lubang batu. Tang udah nya aku enda nemu nama kebuah tu beketu. Tekingat ke jaku aku. Nya alai peninga pesan paran nyabur sebayan ngagai apai Junau semalau lemai iya enda nerima ngena ilang pesaka tuai. Tang melebuh da emparan nyebur sebayan ke enda nerima baka nya dia dah adi iya ngayang langit kudi. Ngayang mega lalu manjung iya ke benung bediri ba dan buah lensat. Dia da ngayang iya lalu mekechit baka ketikau baka tempalung. Kaki lalu inggap tisi tubuh aka iya emparan nyebur sebayan. Meda ngayang langit kudi udah bediri di tisi emparan nya bor sebayan. Iya bediri di tisi mua ke ari kiba. Kenu ku ensera, nadai banti ati dia da emparan Raja Naga Tasik, emparan tuai. Iya megang kechit lalu bediri mua ari sepiak kanan emparan nya bor sebayan. Jaku semaya lalu pansut munyi tu ari emparan Raja Naga Tasik. Seagi agi aku idup, adi aku emparan nyabur sebayan. Tubuh tu sigi siti, lalu ati tu mega siti. Kediatu, kitai tiga menyadi enda saum apai, enda saum indai, enda saum menua. Aku di tasik besai. Di di tanah landai lalu ngayang langit kudi iya di menua Batang Sinu Ngenang menua pemati. Kitai tiga menyadi saum sepenemu saum ati saum tubuh lalu saum semua utai. Dia di langit menyadi lalu bekebeli semua utai baka ke dajih. Rangkang patah labuh. Kayu munyi ke beteguyat deka tumbang di menua Paulap. Ngayang langit kudi lalu mali tubuh diri empu besai ke dipeda orang maya tu. Sama aja baka gamal emparan nyabur sebayan enggau baka gamal emparan Raja Naga Tasik. Tiga iku sida iya lalu bepegai jari. Dia betubuh dua iku nya tadi lalu tama ba tubuh emparan nyabur sebayan. Nya meh semua orang meda menyadi. Begitik meh memagang meda tiga iku tubuh begulai lalu tama da dua iku tubuh nya tadi ngagai emparan nyabur sebayan. Siku disemayaka ba alalang mati berai sinu ngenang menua nya lalu siku di tasik besai emparan nyebur sebayan ari menua langit huh enggau menua tanah landai. Nya alai emparan tadi menyadi enggau tubuh iya dua iku menyadi ke udah dalam tubuh peda daya lalu malik ke langit. Palik iya ke langit kenu ku ensera dia tubuh emparan. Iya lalu berasap tubuh iya. Huh. Akai dai menyadi. Aku leka kita dulu au bentang tu. Lalu mekang amat. Bisi awak ba munyi ku aku setusun agi anai irau. Emparan iya deka ngelua ke nyabur iya. Desaup dua iku menyadi iya nya. Tu maya iya. Tu meh kebuah iya ngayang langit kudei. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku menyadi. Terima kasih semua. Selamat malam.